Necati Cumalı Hayatımızı güzelleştirelim. Bir yıl sonra İstanbul'a döndüm. Ankara yolcularını Haydarpaşa'dan alan vapur, Kız Kulesi önlerinden geçerken hafif bir rüzgar çıktı. Denizin üstünde küçük kırışıklıklarla Marmara açıklarına doğru seyirtilen bir taş gibi hızla uzaklaşan esintiye kapıldım. Hiç düşünmediğim bir anda kendimi Kınalıada'da buldum. İskelenin önünde kala kaldım. Gazino, otel bomboş. Adanın kıyısını dolaşan yollar gözüme uzun, sıkıcı göründü. Nereye gideyim? Yalnızım, yabancıyım. Tanıdığım kimse yok. İskelenin her zamanki ıssız duruşu gözümün önüne geldi. Gişeler henüz kapalı. Dönüş için en az tek başıma bir buçuk saat vapur bekleyeceğim. Çekilir can sıkıntısı değil. Bir zamanlar böyle değildi. Beni bekleyen bir kadın vardı. Tütüncüden bir paket gelincik, bir paket birinci alıyorum. Yan yana yürüyoruz. İşte onu göreceğimi beklediğim saatlerin sıkıntısı bitti. Gülecek, konuşacak dünya kadar sözümüz var. İskele kahvesindeyiz. Bir masada pos bıyıklı, yaşlı bir iki rum oturuyor. Yazlığa gelen bir kadın çocuğuna gazoz içirmeye çalışıyor. Pencereden tuzlu su, yosun, karpuz kokan bir rüzgar doluyor. Uçları hafif hafif uçuşan saçlarının arasında günün ışığı, sarı, turuncu, kızıl, türlü türlü renkler alıyor. Uzakta İstanbul'un camileriyle koyu gri iz düşümü. Bir masada kavuşturduğu kolları üzerine abanmış garsonun girene çıkana aldırdığı yok. Kendim gidip tezgahtan iki kadeh konyak, Üç dört kesme şekeri alıyorum. Önüne getiriyorum. Birbirimize ayrı geçen günümüzü anlatıyoruz. Çabuk çabuk konuşuyoruz. Bilinmez neden, sevinçliyiz. Bir an susuyor, başını pencereye çeviriyor. Gözlerini kapayarak yüzünü rüzgara tutuyor. Saçlarını düzeltiyor. Onu seyrediyorum. Konyak içimi ısıtıyor. Yüzüne bakmak içimi ısıtıyor. Bu an bir mayalanma anıdır. Tohum şişer, tutulan ekmek hamuru kabartır, nar çatlar, meyveler bal tutar, çocuk koşmak ister, yükselen deniz en yüksek çizgisine ulaşır. İçimde gittikçe kabaran bir dalga beni ona doğru atıyor. Elini avucumun altında sıkıyorum. Bakışıyoruz. Kalkıyor yalnız kalacağımız bir yer aramak için çıkıyoruz. Yanımda kendini bırakmış yürüyor. Kalbim çarpıyor. 25 yaşındayım. Seviyorum. İçimde tohumu iten kuvveti duyuyorum. Hücreler ikiye bölünüyor. İki ayrı parça az sonra büyüyüp yine ikiye bölünüyor. Çoğalıyorlar. Ben de çoğalıyorum. Ölümle yaşam arasındaki ayrımı kavramak bu kadar kolay işte.'' çoğalabilmek yahut çoğalamamak ölen hücrelerimizin yerini yenileri aldıkça varız istekliyiz sevebiliyoruz su kabarcıkları nasıl durmadan arkası arkasına yükselerek suyun üstüne çıkar havaya karışırsa ben de öyleyim seviyorum daha da sevmek istiyorum kıyıdan ilerliyoruz ikindi güneşi sırtımızı ısıtıyor onu, denizi, göğü görüyorum. Gök omuzlarının gerisinde başlıyor. Deniz adımlarının az ötesinde. Bütün yöremin uyumunu düzenleyen o. Ne desem ona? Deniz kenarındaki kadın. Kınalı adadaki kadın. Mavi entarili kadın. Bütün bu görüntüyü onunla anımsayacağım.'' Semtlerin, renklerin, eylemlerin şiirini duyuyorum. Şiir bu işte. Sevilen insanın eylemi, sevilen insanın tanımlaması. Bu dünyadan aşkla geçenlerin, önceden aşkla geçenlere, sonradan aşkla geçeceklere selamı. Yaşamım gözümün önünden geçiyor. Milyonların arasından, büyüklü küçüklü kentlerden, kasabalardan ona doğru geliyorum.'' karıncalar gibi sayısız insanlardan biriydim. Şimdi seven biriyim. Aşkın hayata kattığı ışıkla bin kez güzelleşen yüzüne bakıyorum. Dünyam bu ışıkla nurlanıyor. Aşkın verdiği çalışma gücünü duyuyorum. İyinin, güzelin, zekanın, kötüyle, çirkinle, gaddarla geriye çarpışmasında, boyun eğmeyen cesaretinin, tükenmeyen kuvvetinin gizi, bu güçte, bu ışıkta yaşıyor. Yeryüzünde mutluluktan kaç kişinin nasibi var? Boşuna harcanan milyonlarca hayatın, yenik düşen insanların, kara bir kuvvetin elinde kahrolan mutlulukların acı hikayesini apaçık görüyorum. Otursam kolaylıkla yüzlerce hikaye yazabilirim. İçim burkuluyor. Biliyorum ki onu rahatça sevebilmem, bu mutluluğu hak etmem için bir şeyler yapmam gerek.'' Hayatımızı güzelleştirmeliyiz. Düşünen, duyan hepimiz mutluluğumuzu korumak için daha güzel bir dünya kurmaya çalışıyoruz. İstiyorum ki onun da benim de bu yapıda birer taşımız bulunsun. Kıyının bir yerinde yan yana oturuyoruz. İnce, mavi damarlı bileklerinden tutup onu kendime doğru çeviriyorum. Göreceksin diyorum. Yepyeni şiirler yazacağım. Yalın, hayatla dolu yepyeni şiirler. Yalnız beş duyumuzla tanıdığımız şeylerden, sırtımızı ısıtan güneşten, uykularımızdan, toprak nimetlerinin tadından, çalışmanın doyulmaz sevincinden, birbirimize duyduğumuz sevgiden söz eden şiirler. Gözleri ışıldıyor. Elbette yazacaksın. Sen yanımda oldukça, sen beni tamamladıkça yapamayacağım şey yok. Yeter ki sabret. Mutluyum. Onu kuvvetle göğsüme çekiyorum. Uzun uzun öpüyorum. Başım çocukluğumdaki bayram yerlerinin sevinciyle dönüyor. Yüzünü gözümden uzaklaştırıp avuçlarıma alıyor, bakıyorum. Gözleri, yanakları, dudaklarının uçları ışıldıyor. Beni seviyor diye düşünüyorum. Sevmese öpülünce bütün teni böyle parıldamazdı. Bir an bütün gücümün doğrulduğunu duyuyorum. Dünya bana gülümsüyor. Her şey öyle kolay, öyle sade. Ah, nasıl mutlu olduğumu ona söyleyebilmeliyim. Başka türlü bu mutluluğu onunla nasıl paylaşmalı? Bildiğim bütün sözler hiçbir işe yaramıyor. Gelişi güzel bir şey iste benden diyorum. Gülüyor. Örneğin bir şey yapmamı söyle. Çocuk olma diyor. Ne isteyebilirim senden? Öyle tatlı gülüyor ki. Bu gülüşler, bu sevişler uçup gidecek mi? Kuma gömülen, kuruyup giden çaylar gibi kaybolacak mıyız? Razı olamam buna. Yavru tavşan, telli böcek, ısınan su, ışıldayan kar, koşan tay. Canlısın, yaşıyorsun işte. Ben hayatı, yaşayan şeyleri seviyorum. Ağaçlar, deniz, İstanbul, seni tanımadan önce böyle değildi. Soluk almıyordu. Seninle gördüğüm, seninle düşündüğüm her şey öyle değişti ki söylemeliyim. Bana yepyeni bir dil, kocaman bir sözlük gerek. Fakat duygular ne kadar çabuk değişiyor. Dil ne kadar ağır. Tek kelime bulamıyorum. Ağır ezici bir duygunun altında küçülüyor, ufalıyor, tuhaf bir hüzne kapılıyorum. Küçük, beceriksiz, herkes gibi sıradan bir insanım ben. Bir süre içimden gelenleri anlayacak, beni olduğum gibi görecek diye korkuyor, yüzüne bakamıyorum.''